Hamagariye abantu bazi kwashira hano hantu, abantu batazi aho mukorera, mukorera hehe, mukora gute, ubu basanga hehe bino bintu vyanyu? Dusanzwe turi ishyirahamwe ngaha ryitwa Koperative Turwanye Ubukene Twirinde Ibidusamaza, akaba ari atelier imeze neza ngaha muri zone yacu ya Gatumba, akaba ata kibazo n'umuntu ifise, kandi leta iradufata mu mugongo, kandi bikaba bimeze neza cyane, kandi turayemera leta mvyeyi, leta nkozi, kuko nasanze imeze neza cyane. Aha turitanga, nta munyagihugu n'umwe agenda yidoga ageze ngaha. Mukorera hehe? Adresse, bashaka adresse. Dusanze dukorera muri zone Gatumba, tukaba turi ku ipota 32, haruhande kuri sitasiyo mu papa yitwa Kiranzira Paroline, aha ku ngambo ya Mushasha ya kabiri no dusanzwe dutuye kwibarabara nyene. Nta kibazo kirimwo, abantu bose basanzwe bayize, kandi abanyabujume kandi abanyaruguru bose basanzwe bahazi. Munagize commande n'imisinga yabamushikiriye? Marike umwaka kanya twijukiye gukora ibitanda, kuko nasanze abenegihugu ngaha bitayeho ku vyerekeye ibitanda, ari abava amanyamahanga, ari Abarundi, twese nasanze ko twitwaye ibi vyerekeye ibitanda. Hose biruzuye, hose mu rupangu biruzuye, nta kibazo kirimo kabisa. Niyo munagize gitanda ciwe, wagize commande n'imisi ngahe abaronse commande yiwe? Igitanda, mu igitanda kimwe dutanga ihinga rimwe, tuba duheje gutanga commande y'igitanda, kaca nyuma tuca tujana ku mashini, kuko turabishaka ku mashini. Duheje gukora ku mashini, kaca tujana ngaha kuri te, kaca dupointa, hanyuma kaca dusiga masike na antero, kaca tukimweza ihinga rimwe tuba dutanze. Turabashimiye cyane. Namwe turabashimiye cyane, kandi muzokwama mutwitwararika, natwe muza kudutemberera. Murakoze. Bakunzi ba Jisina po, mwayibonye twari mu Gatumba kuri Paulina, abantu bamwe basinga kuri umwuga wo kwifashamwo, koperative bita Tugwanye Ubukene Twirinde Ibidusamaza. N'abantu b'abagabo cyane kandi barakeneye gushigikirwa. Aho muri hose, partage yanyu, aho uri hose, like yawe. Merci beaucoup.